amor? ¿Qué pasó? No, amor, si ven, otra casa que nos piden, ya esta es la tercera. Y yo no entiendo por qué, es que no dejamos dormir por las noches, ¿ah? ¿Cómo hay que nos pidieron algo bobadas? No, si ni que hacemos putas, no me prendo el equipo. ¿Será que voy a bebiendo guerreros? Ni que mejor desafío, es como que tienen envidia. Sí, amor, eso es mera envidia que nos quiere, pero ¿sabes qué? Hagámosle el daño también, quebrémosle esos vidrios a esos también. Por humillativos, eso será después a daño la taza, entonces vamos a hacerle el daño, vamos a hacerle el daño. Sí, amor, vamos a romper las ventanas. Para mí que fue de ñato el que nos tiene montada nosotros. Doña Mari, muchas gracias. Oye, muchas gracias. Dios humillativo. Ya cerró, tírelas. Pereira, soy tan manica, Walter, no es que no hay ventanas. A la puerta. Tocó allá a la puerta. ¡Hola, maleta boba! Corra, que te cogieron, gordo. ¡Me cagué en la mierda! Hágale, que ya llegamos. Uy. La verdad que sigo sin entender por qué es que nos echan de las casas. Ya se puede que quedamos los vidrios, ¿cierto? Vea, Walter, esta que sea la última, porque si no lo dejo, porque de toda parte nos echan y sabiendo que nosotros quebramos los vidrios, es a lo último cuando nos vamos, entonces no es por eso, porque si no lo dejo, ya saben. ¿Yo qué culpa tengo, oiga? Ay, gordo, ojalá acá no sean tan jodidos, mire qué belleza. Sí, está muy bueno todo, pero no, la gente muy envidiosa. Bueno, pues vámonos a dormir, estoy cansado, vamos a hacer un masaje. ¿Qué? Vean su masaje, mijo, por su culpa nos echaron, estúpido. Amor, venga la cobijo. No me chimbié, que tengo calor. Ay, amor, no sea así. Uno que no sea especial con nosotros como me trata a mí, si yo sé cómo es. Amor, corra para allá. Ay, ya toca descansar porque, para lograr a trabajar. Este man, la única solución es matarlo. ¡Uy! Tienes velado hasta los cuadros, hombre. Uy, yo creo que es que no había caído en cuenta porque se echa. Uy, de razón estas ojeras. Uy, amor. Uy, dormí más rico. Dormí como un angelito. ¿Cómo amaneció? Estúpido. ¿Y esta qué le pasó? ¿Por qué está brava? ¿Ah? Pues yo que la engañaba. La verdad, yo no era amor. Arréglese, a ver para que vamos a comprar algo. Buenas. Hola, doña Marta. ¿Cómo está? Muy buenos días. Oiga, qué pena con usted. Necesito que me desocupen la pieza. Ustedes no dejan dormir para ir amarrar. Y ya, ojalá fuera ya. Sí, doña Marta, hágale tranquila que nosotros le desocupamos. Tan raro, amor. Tocó irnos. ¿Perdón? Tocó irnos, el que se va a ir es usted, mijo, que usted no deja dormir a todo el barrio con los ronquidos. Qué asco, qué fastidio, se larga. Ronquidos, amor, si yo no oigo nada. Está sacando pretextos para dejarme. Malo tiene otro. Pues es pretexto ridículo, lárguese acá, lárguese. La voy a demandar por maltrato físico. ¿Sabe qué? Tranquila. Lo que usted hace conmigo lo paga con otro hombre después. Y en el cielo hay un Dios que todo lo ve. Que ningún baboso se le pegue. La disco se prende cuando ella llegue.